Thixo mdali woxolo nomthando wenkoliswano, ukuthi ubomi bethu bungunaphakade bubekho ngokwazi wena unkonzo elukhululeko kanye. Uze usilwele thina zicaka zakho ezilulamileyo kuko konke ukulwa kweentshaba zethu. Sesithi siqinisile ukuthemba ekusilweleni kwakho nje singoyika amandla abo basukuba beyimpi kuthi ngenxa yamandla kaYesu Kristu inkosi yethu. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Nkosi Bawo wethu wasezulwini, Thixo namandla wonke ungunaphakade, osilondolozileyo kwada kwasa ngale mini yanamhla, uze usilondoloze Nkosi yam ngayo ngamandla akho amakhulu. Usipho basithi ngale mini singawe esonweni, sithi kanjalo singangeni ezingozini. Sithi zonke izenzo zethu zicwangciswe ngokubona kwakho, sesimana senze okulungileyo ebusweni bakho ngenxa yakhe uYesu Kristu oyinkosi yethu. Amen, amen. Amen, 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 amen. Zonke mthombo wakho konke kulunga. Singolulamo simthandazele ukuba uthamsanqelise zonke iinkosi namaphakathi, nabo bonke abanegunya lokugweba imicimbi yeli lizwe, ijaji inkosi zeli lizwe, ikomishini nkosi katata uMadlanga, bazalise ngomoya wakho oyingcwele, batyebise ngofefe lwakho lwasezulwini, bamse kuko konke okulungileyo, uthi bangenise ebukumkanini bakho ngunaphakade ngenxa yakhe uYesu Kristu oyinkosi yethu. Amen, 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 Thixo onamandla onke, ongunaphakade, okuphela koThixo wenza imimangaliso emikhulu. Hlisela Nkosi yam bonke abefundisi bevangeli yakho, upresiding bishop Nkosi weli bandla, iibhishops Nkosi zeli bandla, thandazela Nkosi abefundisi bonke bale sekethe, umfundisi Nkosi uMankayo phakathi kwethu, bavangeli lolubhayibhile, abashumayeli belizwi lakho. Cela uba nabo bonke abefundisi bevangeli yakho nakuwo wonke amabandla abawaphetheyo, ngakumbi Nkosi endi kule ndawo, baphe umoya wakho ophilisayo, ufefe lwakho. Uthi Nkosi yam ukuze bakukholise ngokwenene ababefundisi Nkosi, umane ubahlisela umbethe wentsikelelo yakho. Yenza oko Nkosi yam ukuze kudunyiswe umthetheleli wethu nomthandazeli wethu onguYesu Kristu. Amen, amen. Amen, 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 amen. Umdali nomlondolozo wabo bonke abantu, siyakuthandaza ngokululamileyo Nkosi yam ngenxa yeentlobo zonke zabantu, ukuba bazise iindlela zakho nophiliso lwakho olulondolozayo. Ulwazise Thixo kuzo zonke iintlanga. Sithi ngokubalulekileyo sithandazele irhamente engcwele ekulo lonke ilizwe, ngakumbi inkosi le ehlangene kule ndawo, bayihlale ngethamsanqa ize ikhokelwe iphathwe ngumoya wakho olungileyo. Bade bonke Nkosi yam abazibiza ngokuthi bangamaKristu bakhokelele endleleni yenyaniso, babambe inkolo ngantliziyonye, bebambisene ngoxolo, behleli ngokulungileyo. Sithi ke Nkosi yam sibabhekisele ebubeleni bakho wena Yesu wabo bonke Nkosi yam ababandezelwe ngeendawo ezithile emiphefumlweni nasemizinjeni nasekuhlaleni. Siyacela Nkosi yam uba bonwabise, basize ekusweleni kwabo. Baphe Thixo nyamezelo ekuthwaleni kwabo ubunzima. Impumelelo esikelelekayo kuzo zonke iimbandezelo zabo. Sicela oku Nkosi yam ngenxa yakhe uYesu Kristu iNkosi yethu. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Unamandla onke othe ngofefe lwakho olukhulu wasipha ufefe lokuba sikuthandaze ngabanye, othe kanjalo wasithembisa Nkosi yam uba uyathi bakuhlala nababini nokuba bathathu egameni lakho ubaphe into abazicelayo. Yenzalo Nkosi yam njengoba kusifanele, ngoba sinaloo ngcinga Thixo yoba into esizicela kweNkosi zisifanele. Yenza Thixo njengoba kusifanele. Siphe Nkosi kweli lizwe, ngoba Nkosi senganeno kwengcwaba. Siphe Thixo kweli lizwe, oba Thixo namandla onke siyazi inyaniso yakho. Siphe Thixo kweli lizwe sikwazi ukwahlula Thixo olungileyo phakathi kwenyaniso yobuxoki nenyaniso yakho. Siphe Nkosi kweli ilizwe siphila kulo ba siyazi inyaniso yakho. Siphe Thixo kwelo lizwe osithembise lona, ngoba sikunqula nje Nkosi sinethemba lendawo osithembise yona. Siphe ke Nkosi oba kwelo lizwe osithembise lona ubomi.